Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. 2024 чылдың сөөлгү үндүрүлгезин көрүп тур силер. Кандыг-даа чылдың төнчүзүнде кижи бүрүзү бо чылда болган багай чүүлдерин артынга октапкаш, чаа чылды уткуп тура, чаа чылче кирерде чүгле эки чүүлдери-биле кирер деп мындыг сорулгалыг болур боор. Ол дээрге кижи бүрүзүнүң иштинде бодап чоруур күзели деп чугаалап болур. Ынчаарга эртип турар чылды эки үдеп, чаа үнүп турар чылды шын кылдыр уткууру база амгы бо чыл, 2025 чыл дээрге ногаан ыяш чылан чылы кээр болгай. Бо чылды канчаар уткуур болза экил? База кижи бүрүзүнүң төрүттүнген чылының аайы-биле кандыг чыл, чаа чыл бисте манап турарыл? Бо айтырыгларга харыыны ам бистиң бо үндүрүлгевисте алыр бис. Студияның аалчызы-биле таныштырыптайн, Кыргыс Дарема Омаковна, нумеролог. Экии. Экии, чалааныңар дээш улуу-биле четтирдим. Чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Дарема Омаковна, чогум саннар дээрге чүү ирги? Ону биске бичии тайылбырлап берип көрүңерем. Саннар дээрге кижи бүрүзүнүң төрүттүнген ай-хүнү-биле болза кол утказы, саннарның кол утказы болза кижиниң төрүттүнген ай-хүнүн болза нумерология талазы-биле, ол дээрге наука-дыр, база талазы-биле санаптарга, кижиниң аажы-чаңы болгаштың кижиниң салым-чолу, кижиниң чаяалгазы, кижиниң овур-хевири, оон тура шуптузун санап үндүрүп эккээр болуп турар. Сан дээрге бистиң чуртталгавыста эң-не кол ролюн ойнап турар болуп турар. Ынчаарга четпес саннар деп саннар база турар. Ол четпес саннарны өскертип бээш, кижи бодунуң салым-чолун, амыдырал-чуртталгазын дээрге өскертип болур бе? Чижекке алырга, телефон дугаары дижик. Телефоннуң дугаары таарышпас саннар турар болза, ол телефоннуң дугаарын өскертип бээш дээн чижектиг аан. Ийе, болур. Чүге дизе кижиге тааржыр, таарышпас саннар турар деп чүве шын. Кижиниң болза сан-хөө талазы-биле тааржыр саннар турар боор. Ол саннардан чижээ 2 деп сан бир-ле кижиде бар болган болза, сан-хөө талазы-биле 2000 болгаштың 200 деп акша ол кижиге таарышпас болур. Ынчангаштың телефоннуң дугаарын кижи сан-хөө талазы-биле база кижиге тааржыр саннар турар боор. Кижиниң чедиишкин саннары база турар боор. Шак ындыг саннарны шилип алгаштың, телефоннуң дугаары кылдыр өскертип ап болур. База эки салдары бар боор шей-ле. Ынчаарга кижи бүрүзү матрицалыг болур деп билир мен аан. Ол дээрге төрүттүнген ай-хүннүң болгаш чылдың аайы-биле. Матрицада чок саннар деп база турар, саннар турар. Чижекке, мээң болза матрицамда 2, 3 деп саннар чок болуп, 4 деп саннар чок болуп турар аан. Ынчап бээрге, ийе, чок саннарны кижи боду болза, боду-биле ажылдап тургаштың, ол саннарны ажылдаар кылдыр шиңгээдип кылып ап болур болуп турар. Чүге дизе эң-не бир дугаарында чок саннарны кижи бар, кижиниң амыдырал-чуртталгазынга бар кылдыр кылып аар деп бодаар болза, кижи боду боду-биле ажылдаар болуп турар. Чижээ, 2 деп сан дээрге кижи чон-биле чугаалажып билири, чон-биле эдержип билири болуп турар. 3 дээрге бодун, мага-бодун ыят чокка даштыгаар үндүрер, кижиниң салым-чаяалгазын болгаштың талант, орус дылга болза талант дээр, тыва дылга болза кижиниң салым-чаяаны, ийе, чаяаны болуп турар. Ол ону кижи чонче үндүр ажылдаарга, ол чүүл эки кылдыр ажылдаар болуп турар. Аны ол 3 деп санывыс. 4 дээрге-ле ам кызыл күш болуп турар. Күш эки-ле, кандыг-даа ындыг чалгаа чокка чалгааравайн, шуут кызып, ажыл-хоожулду шуптузун кылып күүседирге, ол 4 деп сан кижиниң амыдырал-чуртталгазынга эң-не эки кылдыр ойнаар болуп турар. Тыптып кээр боор. Ол саннарны, чок саннарны кижи амыдырал-чуртталгазынче чүгле алыс, чүгле бодундан тыртып ап болур болуп турар. Канчаар тыртып аар ынчаш ам чок саннар-дыр, ол дээрге кижиниң төрүмелинден дээр бе, ындыг четпес талалары дээр бе? Ийе, База катап чугаалап каайн, чүгле боду-биле ажылдаар боор. Бодунуң аажы-чаңын өскертип, боду улус-чон-биле, например, чижээ, ийи деп сан чок деп турар дээрге-ле, улус-чон-биле шын чугаалажып, эдержип, сеткилинден хүлээп ап турарывыс ол дийин але. Чижээ, кижи ядыычал, улус-чонче үнүп шыдавас дээн чижектиг ындыг болур болза, ол бодунуң ядыычалы-биле ажылдаар болуп турар. Дидим болур болза. Ынчаарга мен ам улус-чонунче, бо ийи деп саным чок хирезинде улус-чон мурнунче үнүп турар дээрге, бодум-биле ажылдап алганым, өөренип алганым болуп турар чүве але. Бо үнүп кээр чыл дээрге ам ногаан ыяш чылан чылы деп чугаалап тур. Ол дээрге чөөн чүктүң календары-биле бе, ниитизи-биле черле ындыг болуп турар чүве. Ынчаарга бо чыл кандыг чыл болур ирги? 2025 чыл. Бо чылдан бистер чүнү манаар ирги бис? 2025 чыл дээрге тос деп санда дүжүп турар. Тос дээрге-ле түңнел болуп турар. Түңнел мага-боду-биле, эң-не бир дугаарында болза мага-боду-биле ажылдаар. Иштики овур-хевирин өскертир, аарыглаар, хомудап, муңгарап турар сагыш-сеткили бар болза, ол сагыш-сеткилди аарыглаар, хомудап турар кижилеринче хомудалын чиик кылдыр салыр дээн чижектиг, бодун аарыглаар чыл болуп турар. 2025 чылдан ам эң-не эки талазы-биле чүнү манап болур бис дээр болза, хөй-ле бо төлденмейн чоруур херээжен чон 2025 чылда төлденип болур болуп турар. Эң-не эки талазы-биле ол шак ындыг болуп турар. 2025 чыл. Ниитизи-биле ол ындыг болуп турар чүве. Кайы чылдарда төрүттүнген улуска эки ирги, кайы чылдарда төрүттүнген улуска шала бичии аар мындыг чыл боор ирги, 25 чыл? Кижи бүрүзүнүң төрүттүнген, бо нумерологияда болза төрүттүнген чылындан хамаарышпас, бүдүнү-биле төрүттүнген хүнүнден, айындан, чылындан шуптузун санааш, түңнеп үндүрүп эккээрге, ынчан ол чылывыстың саны үнүп келир болуп турар. Ынчангаштың кижи бүрүзүнүң чылын санаар болуп турар. Ынчап кээрге бо чыл болза бүдүнү-биле, бо чонувуска ап кээр болза, бүдүнү-биле дээр болза, оожум, өг-бүлеге эки таарымчалыг, иштинки овур-хевири-биле ажылдаар, ажылдаксавайн турар ажылы-биле байырлажыр, солуксап турар бажың-балгады бар болза, солуур дээн чижектиг чыл болуп турар. Чүге дизе ам келир чылын бир өске цикл эгелээр болуп турар. Ынчангаш тос дээрге-ле түңнел, шупту чүвени түңнээр, эки-даа багайны түңнээр болуп турар аан. Бо чылы. Ынчаарга ам чаа мынча дидиңер, кижи бүрүзүнүң төрүттүнген ай-хүнү-биле дээн-дир. Чижекке, бир эвес мени силер ам дораан ынчаан деңнелге азы баш бурунгаар мындыг медээни берип болур силер бе? Мээң төрүттүнген хүнүм дирже 15-тиң хүнү, 08.67 дээн-дир. Меңээ болза кандыг чыл боор ирги? Силерге болза көрүңер даан, 2025 чыл беш деп санда дүжүп турар. Беш деп сан дээрге аас-кежиктиг сан болуп турар. Ол чылда чүнү канчаар? Ол чылда силер дыштаныр болуп турар силер. Ол чылда чуртталгаңар эки талаже өскерлир болуп турар. Чаа, мерген угаанныг улустар-биле найыралдажыр, дыштанып чоруур дээн чижектиг болгаштың бо эрткен чылгы 2024 чылдың түңнели 25 чылда силерге чедип кээр боор. Силерге болза 24 чылда болза кызып ажылда, кызып ажылда, дыштанма, кызыл-дериң төк дээр ындыг чыл турган аан. Дөрт деп сан дээрге-ле ол дээрге кызыл-дерниң саны болуп турар. Дөрт деп чылда кайы хире хөйнү ажылдаан, кайы хире хөйнү кылган, беш деп санда 2025 чылда ол хирени силер белекке алыр болуп турар силер. Шын боор, ийе, 2024 чылда дыка-ла хөй ажылдап тур мен. Шын боор, меңээ нумерологияның санап турары-биле бо баш бурунгаар берип турар прогноз дээр бе? эки-ле болзун деп идегээр кижи-дир мен, бүзүрээр кижи-дир мен. Ынчаарга үнүп кээр чылда сан-хөө талазы-биле-дир, политика талазы-биле, ол дээрге анаа ниитизи-биле бүгү делегейде дээр бе, бистиң Россияда-даа болгай-ла, политика талазы-биле болгаш кадыкшыл талазы-биле кандыг өскерлиишкиннер, чүлер болур ирги? 2025 чылда болза кадыкшыл талазы-биле эки чыл болуп турар. Кижи бодундан хамааржыр, ындыг улуг кадыкшыл талазы-биле казыыр багай түңнелдер чок болуп турар. Чижээ, бир өске эки талазы-биле алыр болза, база катап чугаалаптайн, кыс хиндиктиг, төлденип чадап чоруур херээжен чонувус 2025 чылда төлденир аас-кежиктиг болуп турар. Сан-хөө талазы-биле багай деп болбас, эки деп болбас, ортумак чыл болур. Чүге дизе 9 деп сан түңнел болган соонда, оожум болур сан-хөө талазы-биле. Политика талазы-биле алыр болза, база катап чугаалаптайн, 9 дээрге түңнел болган соонда, политика талазы-биле база эки, шупту чүүлдерни, шупту бо саазын документилер шупту-ла түңнеп турар, чүүлдерин шуптузун түңнээр болуп турар. Эки талазынче түңнээр, эки түңнелдиг боор деп идегээр бис. Сан-хөө талазы-биле дээрге айтырыксап тур мен. Бистиң ам рубль болза амгы үеде ам 100, бо хүнде болза каш барганыл, 120 чедип турар бе? Долларның үнезинге алырга аан. Кандыг боор ирги, келир чылда рубльдиң үнези кайы хире, өзер бе, бадар бе? Келир чылын болза өртектер өзер деп база шыдавас мен. Өртектер бадып болур. Чүге дизе черле түңнээр болган соонда чаңгыс өртекке, чаңгыс өртекке кылдыр шиитпир келир болуп турар. Ам черле чылдан чылче шупту чүүвүс, шупту сан-хөө талазы-биле шупту өзүп турар деп база чажыт эвес, ынчангаштың өзүп база болур болуп турар. Билдинмес ийин. Шуут ындыг кайы хирени түңнеп шуут ындыг болур деп чугаа чок аан. Дарима Омаковна, бо чылды уткуурда канчаар уткуур болза экил, кандыг хеп кедип аар болза экил, столга кандыг аъш-чем турар болза экил, база кижи боду черле кандыг ёзу-чаңчылдарны сагыыр болза эки ирги? Бо чылын болза кижи бүрүзүнүң 2025 чыл чедимчелиг, аас-кежиктиг, чедиишкинниг чыл болзун деп бодаар болза, кижи бүрүзүнүң кедер хевиниң тускай өңү турар боор. Ол өңнү санадып алгаштың кедип аарга эки болуп турар. 2025 чыл чедиишкинниг болуп турар. Ам бүдүнү-биле ап кээр болза, 2025 чылда болза алдыналчак болгаштың мөңгүнелчек, оон соонда кызыл хепти кедип аарга болза эки болуп турар. Аъш-чемивистиң талазындан болза хөй-ле кезии ногаан аймаадан тургустунар болза эки, оон соонда дагаа эъди турарга база дыка эки болуп турар. Ынчап кээрге чүгле база хепти чугаалаптайн, чүгле хептиң өңүнден эвес, бо бистиң кедип турар чинчилеривис дээн чижектиг база каасталгавыс, каасталгаларывыс база өңнери турар боор болза, эки болуп турар. Ёзу-чаңчылдар, ындыг чүүлдерни канчаар сагыыр болза экил? 31-ниң хүнүнде ай чаазы болур. Эң-не күштүг чаажыл болур. Ай чаазында эң-не күзеп чоруур күзелдерин кызыл өңнүг кыдыраашка азы болза саазынга чаңгыс эвес күзелин олуруп алгаштың, далашпайн, эки боданып тургаштың, эң-не күзеп турар күзелдерин бижип алгаштың, ол саазынын шыгжап алырга эң-не эки болуп турар. Ол бижип алган күзелдеривис бүдер, албан бүдер болуп турар. Кажан ол күзелдеривис бүде бээрге, өрттедиптер болуп турар бис. Шуптузу бүде бээрге-даа. Ийе. Четтирдивис. Чаа үнүп кээр чылда бистиң көрүкчүлерге күзээшкиннериңер чугаалап болур силер. Чаа үнүп келир чылда болза чонумга чүгле экини, ак орукту, бодаан, күзээн күзелдери, бодалдары бүдүп чорзун. Боду-биле ажылдап, чуртталганың чүгле эң-не чырык, эң-не эки талаларынче көрүжү, көрүнүп, эң-не эки амыдырал-чуртталганы чурттаар 2025 чыл шуптувуска чымчак чыл болзун деп бүзүреп, йөрээп, күзеп турар кижи-дир мен. Четтирдивис, ындыг-ла болзун. Чаа үнүп кээр чылда силерниң база бодуңарның өг-бүлеңерге болгаш ажыл-амыдыралыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Ёзулуг-ла чымчак чыл болзун силерге, чүгле чедиишкиннер силерни эдерип чорзун деп күзээр кижи-дир мен. Ынчангаштың үндүрүлгевисти доозуп тур бис, база катап сагындырып каайн, бистиң студиявыстың аалчызы бо хүн болза Дарема Омаковна, нумеролог болган. Келир каш-ла хонгаш үнүп кээр чаа чылывыста, 2025 чылда бисти чүнү манап турарыл деп теманы чугаалашкан бис. Силер бүгүдениң, көрүкчүлерниң өг-бүлезинге, силерге чүгле кадыкшылды болгаш аас-кежикти, чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг.